الحمد لله الذي هدانا إلى صراطه المستقيم وعلمنا كتابه المبين وهدانا بالإيمان برسوله الأمين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، ومن مساوئ أعمالنا أستغفره، وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذي بعثه الله بالحق إلى كافة الناس ورحمة للعالمين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩngda ne Wẽnd yʋʋrɛ n baood barka a ne Wẽnnaam yʋʋrã, pẽgda Wẽnnaam pẽgr sẽn ya wʋsgo, Wẽnnaam la soab ning sẽn maan neemã n kõdɔ n kãndga tɩ d yaa lislaamba, la a leb n wilgdo a gafã ya alqur'ana, la a leb n maan d zũno rẽmba ne sẽn tʋms nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam t'a wat nengẽ la a yols sɩd kũundã n kõdɔ. D pẽgd Wẽnnaam wʋsgo la d pʋʋsd Wẽnnaam barka, kot Wẽnnaam Wẽnna pʋʋs la a tɩlgd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ne nabiyaam sahab sala zak rẽmba la lislaamba fãa gilli sẽn yaa nabiyaamã dĩinã rɩkdba ne manegr n tʋ tãag laasrã daarɛ ninga taab sallam ya lislaoongã pʋʋsgo ya Wẽnnaam kosgo, Wẽnna tɩlgd fãa gill n yolsdo, Wẽnna paasd fãa albarka. Rũndã yaa arbɩa daarɛ, yaa safara kiuurã sẽn 16 tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a higrã yʋʋm 249, n yaa utame kiuurã sẽn 21 l'an 2024, ya lansa namba gɛɛla tɩ d nan le zĩnd ne taaba fi masjidi nurillah be Kilwãi, nan leb n sõs ne taaba a ne Sunan Nasa'i wa zugu d sẽn tẽeg taab wakat fãa gillã arb daara. Wẽnna zĩnigd laafɩ, Wẽnna wilgd laafɩ. Dɩ rũndã arbɩa ket n yaa kitaab tatbiqa, pʋʋsgã a tʋʋma a rɩk n tʋma yaa pʋʋsgã yelle. Rɩl ka tõnd bãnga yɛl wʋsgɔ n tar tõkrɛ a ne pʋʋsgã masaal namba tɩ n zeem rasem namba noorã yaa sujuuda masaal namba la d sẽn be ne taabã wo rũndã me ket n yaa sujuuda masaal namba. Dil rũndã ماذا قلت من الأبواب؟ نعم، rel yaa kitaab tatbiqa pʋga baab 80 soaba, qadru aljulus, ya zĩndga alqadre, zĩndg ninga bayna sajadataini n be sujuuda yiibã a ne taab sʋka. Mit kareng sẽn da loog d kõ vẽenem wo daoog ninga ning d sujuuda yiibã ne taab sʋkã, rabbi gfirli, rabbi gfirli. Idan rɩl sujuuda yiibã a ne taab sʋka zĩndig ning sẽn na n zĩnd be wã dĩinã pʋga a goma yẽme goama na yɩl n tɩ zĩndgã a ra yɩ yaarɛ, a ra yɩ ne yam yãkrɛ, a na yɩ ne maanem daabo kɩtã mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã b wilg tõndo nabiyaamã sẽn da zĩnd to-to. Rel hadis n wa. Yaa a Barra ibn al-Azib hadisa, Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga, Sunan Nasai wã pʋga, hadis 394 zẽege. Barra ibn al-Azib a yeelame: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, tɩ wẽn tẽn tʋʋmã vɩɩmã pʋga, a yɩɩme, Wẽnnaam pʋʋsg la a tɩlgr bɩ a yĩnga, rukuuhu, a rukuwa a sẽn maand pʋʋsgã pʋgã, wa sujuduhu, la a sujuda a sẽn maand pʋʋsgã pʋga, wa qiyamuhu, la nabiyaamã yalsgɔ a sẽn yalsdɛ, بعدما يرفع رأسه من الركوع, a sẽn wat n daooga a zugã n yi rukũ wã, wa bayna sajadatayn, la zĩndig ninga a sẽn zĩnid sujuuda yiibã ne taab sʋkã, qariban, b yɩ n pẽeme, min sawa, na n yɩ yembre. A alkadra yɩɩme n pẽnd na n yɩ yembre zĩisa naasɛ. Zĩisa naasã pipi, ned sã n maan ruku, ned rukuwã maanego wo rukuwã fo na maane n be ruku wã, maan subhana rabbi alazim, subhana rabbi alazim, subhana rabbi alazim, ne sẽn na n doog n yals rukuwã maaneg poorẽ wã, pa yalsg ning sẽn yaa yals n karema ye, wa innama rukuwã maaneg poorẽ yalsga ned sami Allahu liman hamida, rabbana walaka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, yals kãngã soaba le paas sujuuda menga, sujuuda sẽn na n maana allahu akbar, subhana rabbi al a'la, subhana rabbi al a'la, subhana rabbi al a'la, le paas sujuuda sẽn na n sa t'a roog n zĩndi sujuuda yiibã ne taab sʋkã, tɩ bãmba fãa niifo wã pẽnegame n na n yɩ yembre, b kaoosgã pẽnegame n na n yɩ yembre. Tɩ d wala wa ruku wã, a sã n maan wo segonde 40, mikdame t'a sẽn na n yals rukuwã poorẽ wã, yẽ me wat n ya wo segonde 40, 31, 41. A sãn kẽng sujuudẽ wã, yẽ me wat n ya segonde 40, segonde 41. A sãn leb n doog n na n zĩnd sujuuda ne sujuuda yiibã ne taab sʋka, wat n ya segonde 40, 31, bɩ maana b fãa pẽnegame n na n yɩ yembr kɔa. Idan dẽl wãnda wilgdame tɩ wo tã ning tõnd sẽn dɩkdɛ ruku wã, a ne tã ning tõnd sẽn dɩkdɛ fo sẽn na n doog ruku wã poorẽ, a ne tã ning tõnd n sõmba rɩkɛ sujuudẽ wã, a ne tã ning tõnd n sõmba rɩk sujuudã yiibã ne taab sʋka, a yaa bũmb sẽn pẽnegɛ n na n yɩ wala wo yembre. Tɩ wala ned sã n yeele ruku wã: allahu akbar, subhana rabbi alazim, subhana rabbi alazim, subhana rabbi alazim, n tõog n dɩkɛ wala wo 25 seconde, 30 seconde, mikdame tɩ a sẽn na n le yals rukuwã poorẽ wã, yẽ me ya pẽneg n na n yɩ woto, sujuuda me woglmã pẽneg n na n yɩ woto. La pa tɩ la tɩ fãa zems taab kokoe, bala sã n ned n pʋʋsda yembre wãnkat ninga tõnd dat n maana doos sujuuda pʋga la sẽn wõnd woto, kareng meng la sẽn da loog mos-mosã tɩ d kõ taab vẽenem n wilg tɩ sujuud rãmba, pa tɩ la tɩ sujuud rãmba zems taabe. A paasga yenda yɩ ne yõor yam leoog paasg kɔa wo nim sẽn tar loɛɛga tɩ baasg sujuuda tʋg n maana yẽnda woko la ãmba sã n yaa wala fo me pʋʋsgã pʋga la sujuud ninga fo yãk n maan daooga la sẽn wõnd woto tɩ yɩ wok n yɩɩga taaba, gɩdgr ka be kɔa. Idan dɩl masal kãnga yaa zĩisã naasã goam la sẽn gomda. Zĩisã naasã pipi yaa rukuwa, fo n na maan rukuwa. A yiib n soaba, fo sẽn na n doog n yi ruku wã n yals la yaoog n maan sujuuda. A tãab n soaba yaa sujuuda menga maanega. A naas n soaba yaa fo sẽn na n zĩnd sujuuda yiibã ne taab sʋka, tɩ zĩ-kãensã b naasã alkadr ning sẽn dɩkd n zĩnda pʋgẽ wã, nabiyaam ra tʋʋmdame t'a fãa pẽneg n na n yɩ wo yembre, sã n wa yɩɩg taab me yaa bilfu, yaa bilfu. Rɩle yã wã la pipi masaal lɛ, yaa masaal me sẽn pa toe, yaa fo me sã n na n pʋʋs mosã bɩ f applique woto. Donc gũusg sẽn be be mosã yaa wala rukuwã poorẽ yalsgã, a ne sujuuda yiibã, a ne taab sʋka zĩndgã, parce que nebã wʋsg f tõe yẽem t'a maîtrise ruku wã, a leb n maîtrise sujuudẽ wã. La sẽn wat rukuo poorẽ ne sujuuda poorẽ wã mosã lebga be la yãgba tɩ allahu akbar tao tɩ sɛɛga pa zĩnd sõma t'a ye loog sujuudu yãmb pa ne ou bien rukuwã fo na maan rukuwã n zõond n yalse a sẽn na n doog n yals ruku wã nimb ra kursi maandbã sãn bãmb tɩ yaa waoogdg soaya yãmba ne t'a kẽ pʋʋsgã pʋgẽ me n dat n maan yakem yakem fo le t'a roog n yalsã t'a maan ra kursi bil bal n zõnglg woto kell n sãag sujuudẽ wã or pourtant yẽ yalsgã a tog n dɩka tã yals kãngã pʋga wo sẽn dɩk tã rukuwã maaneg pʋga sujuudẽ wã me a sẽn na n zĩnd sujuudã poorẽ wã a tog n dɩka tã wo sẽn dɩk tã sujuudã meng maanegã pʋga baa tɩ wa n yɩɩda taa bilf bilfu aqalla shay parce que yãmb sã n gese wala ruku wã a tɩla y wã fo yel subhana rabbi alazim subhana rabbi alazim subhana rabbi alazim bon sujuudẽ wã سمع الله لمن حمده fo n doogda n doog n sa ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه tõnd me minim n yet n yelemdẽ wã la woto سجود سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى n doog سجود رب اغفر لي رب اغفر لي إذن fo sã n gese b pa bas taab wʋsg koa yaa sãn pẽ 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 taab woto yɩl yã wala pipi masala naam. باب 90 باب التكبير للسجود. عن عبد الله قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في كل رفع ووضع وقيام وقعود، وأبو بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم. أخرجه الترمذي وابن ماجه. عن ابن شهاب قال: أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن حارث بن هشام أنه سمع أبا هريرة يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم، ثم يكبر حين يركع، ثم يقول: سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركعة، ثم يقول وهو قائم: ربنا لك الحمد، ثم يكبر حين يهوي ساجدا، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يفعل ذلك في الصلاة كلها حتى يقضيها، ويكبر حين يقوم من الثنتين بعد الجلوس. أخرجه البخاري ومسلم. نعم المسألة كان يا masal sẽn da looge a hadisa loogame yɩlem wʋsgɔ masal lame d goama zug wʋsgɔ n yaa التكبير للسجود allahu akbaru yeelgo fo sẽn wat na maan sujuuda rel fo sã n na maan sujuudu fo yeta allahu akbar bãngdbã sãn da wa n nekame hal baa yaa sujuudu tilawa wo fo sãn karem alqur'ana tɩ ta sujuud zĩiga tɩ fo rat maan sujud tɩ pa pʋʋsga meng sujuuda fo yeta yẽme allahu akbar pʋʋsga sujuuda yẽ la baaba meng sẽn gomda yɩl fo sã n wa rebd sujuuda fo maanda allahu akbar ya rẽ la hadis kãngã wa yaa Abdallah bn Umar hadisa wẽnnaam yardbã yĩnga tɩ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم wẽn tẽn-toomã alayhi salatu wasalam yɩme يكبر n maand allahu akbaru في كل رفع zẽkr wo zẽkr zĩig fãa pʋʋsgã pʋgẽ zẽkr wo zẽkr zĩig fãa a yeta allahu akbaru bima'na fo sãn na n yi alhaal pʋʋsgã pʋgẽ kẽng alhaale tɩ alhaala yaa sẽn zẽkdɛ yaa sẽn yikdi aywa nabiyama alayhi salatu wasalam a maanda sujuudu ووضع la sigbu sigbu wo sigb zĩig fãa a maanda allahu akbar وقيام la yik n yals yik n yals wo yik n yals fãa zĩiga a maanda sujud a maanda allahu akbar وقعود la zĩndgu zĩndg wo zĩndg fãa a maanda allahu akbar tɩ la nabiyaamã sẽn maand woto wã wa Abubakar t'a Abubakar me ra maanda woto wa Umar a Umar me ra maanda woto wa Usman a Usman me b ra maanda woto رضي الله عنهم wẽnd yard be bɩ yĩnga bale Abubakar a Umar a Usman bãmba wankata fãa tɩ lislaambã ket n pa yõs taabe d ket n yaa tʋʋm yɛngã n be be. Idan. A sẽn yeele yukabbiru fi kulli raf'in, roogr wo roogr fãa a maanda Allahu akbar. Bõ wo roogr sẽn be pʋʋsgã pʋga, na n roog n yi rukuu wã, la sẽn na n doog n yi sujuudẽ wã. Dɩl tʋlsmã ka yaa roog n yi sujuudẽ wã, amma roog n yi rukuu wã be la sẽn yaa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Donc roog kãngã pa naag ye, yaa roogr ning mosã sẽn na n yi sujuudẽ wã. Wa wad'in, la sũundg woo sũundg zĩig fãa sigbu, yẽ yaa pipi sũund n kẽng rukuu wã, a yeta Allahu akbar. A yiib n soaba sũund n kẽng fo sã n be sujuudẽ wã, tɩ fo na n lebg n zõond sũund n maan sujuuda, a maanda Allahu akbar. Wa qiyamin, la yikr woo yikr fãa. Donc pipi yikri yaa na n tolg n yik n yals ne pʋʋsga menga, pipi yet Allahu akbar tɩ boond takbiratul ihrama. Yikr me yaa n na n zĩndi, na n zĩnd sujuudẽ wã, maan sujuuda yiibã n sa, na n yik n yals yĩngre, ou bien zĩnd n karema tashahuda n sa, na n yik n yals yĩngre, yeta Allahu akbar. Wa qu'udin, la zĩndg woo zĩndg fãa. Aha, zĩndg nambã fãa yaa sujuud poore. Donc a sãn maan pipi sujuuda, na n zĩndi, ou bien maana deuxième sujuuda tɩ yaa rakaara yiib n soabã, na n zĩndi. Zĩndg woo zĩndg fãa a yeta Allahu akbar. Rẽ yaa ned sẽn tar laafɩ koe, sã n yaa ned n pa tar laafɩ tɩ yẽ pʋʋsgã fãa rag n yaa sẽn zĩ, yaa zĩigã pʋʋsg alhaala, la yẽ me na n karkĩn t'a zɩame la a yikdẽ la a maan fãa. Naam, nabiyaam ra maanda woto sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar la Umar la Usman. Dɩ lislaoongã pʋga ya woto n be be. La a lebg n waa ne hadisa to Abu Hurairat hadisa t'a Abdurrahman, Abubakar bn Abdurrahman bn Alharith bn Hashim yẽ n togse t'a wʋma Abu Hurairata radiallahu anhu t'a sõsd ne nebã n yɛtẽ. Hadis kõngã tõnd karema la n loog na t'a noor n no. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, wẽn-tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam yɩɩme, ida qama ila salati, t'a sãn yik n na n pʋʋsɛ, ya pʋʋsg ning fãa, yukabbiru hina yaqumu, a sẽn wat n yalsdẽ wã a maanda Allahu akbar, bima'na a sẽn na n sɩng pʋʋsgã. Yã wã la boond tɩ miftahu sala, pʋʋsgã kulem-bila, takbiratul ihram, Allahu akbaru ninga na n wa haram pʋʋsgã sẽn gɩdg yɛl nimsa. Yẽ la pipi Allahu akbaro, la tanaqidu sala illa bih, pʋʋsg pa lote rɩlla ne Allahu akbaru kãnga. Fo sã n ta n pa yeel Allahu akbar wa, baa f yals ɛɛra tã, f pa pʋʋsd nande yel Allahu akbar. Rɩl Allahu akbaru yeelg pipi zĩig pʋʋsgã pʋg la woto. Allahu akbaru a yeelga pipi zĩiga fo sẽn na n sɩng pʋʋsgã. Thumma yukabbiru hina yarka', rẽ poore nabiyaam le maanda ruk Allahu akbaru a sẽn wat n maand rukuwa. Thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min ar-raka'a, rẽ poore nabiyaam mita sami'a Allahu liman hamida a sẽn wat n doogd n yit rukuu wã. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun, a sã n wa roog n yals n saa t'a lebg n yeele rabbana lakal hamd. Thumma yukabbiru, rẽ poore nabiyaam yeta Allahu akbaru hina yahwi sajidan, a sẽn wat n lʋtẽ na n maan sujuuda, wat n sigda na n maan sujuuda. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, rẽ poore yeta Allahu akbaru a sẽn wat n zẽkda zugã n yit sujuudẽ wã. Thumma yukabbiru hina yasjudu, rẽ poorẽ t'a yeel Allahu akbaru a sẽn na n lebg maan sujuuda n yɩlma. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, rẽ poorẽ t'a yeel Allahu akbaru a sẽn wat n zẽkda zugã n yit sujuuda yiib n soaba. Pʋʋsga rakaara tʋʋma fãa pa sa mosã. Thumma yaf'alu dhalika, rẽ poore nabiyaam kelld n maana woto fi salati kulliha, pʋʋsga fãa gilli, wo sẽn maan pipi rakaara bale, pʋʋsga fãa ya woto la a maanda. Hatta yaqdiyaha, hal wa sa pʋʋsga. Wa yukabbiru, a maanda allahu akbaru, hina yaqumu min athintaini ba'da aljulus, a wat na yik rakaara, yi rakaara yiibã n kẽng tãab n soabã rẽ t'a zĩnd n maan bõe tashahuda. A sẽn na n yik n yals yẽ wã, a maanda allahu akbar. Donc hadis kãngã nafa namba yaa wʋsgo. A pipi nafa, takbiratul ihrama a yaa tɩlɛ la yẽ yaa wãnkat bʋgɔ neda sẽn wat n yalsɛ n na n sɩng pʋʋsga d allahu akbar. Naam, yẽ loogr poorẽ hadisa nafa nam waooga la tõnd n tʋʋl n yãkd hadisa pʋgẽ nafa rãmbã yaa nebã sãn tʋʋl n pa gũusd yɛl nimsi walma b pa ning b taoog ne yɛl nimsa. Takbiratul intiqal, dĩnã pʋgã b sẽn yet takbiratul intiqal yaa allahu akbaru nam nimsi tõnd sẽn yet pʋʋsga move rãmba, mouvement namba pʋga, pʋʋsga tʋʋma pʋga tõnd maan allahu akbaru namba. Arabĩndã pʋgã boona takbiratul intiqal, fo saya tʋʋmdɛ nan teem tʋʋmda to. Donc tʋʋmd wo tʋʋmd sẽn sa pʋʋsga tʋʋm pʋgẽ, fo nan teem tʋʋmdɛ allahu akbaru yete sãn pa zĩiga yemba de fo sẽn nan dooge yi ruku wã yẽ la sami allahu liman hamida rabbana walaka alhamd. Tʋlsmã mosã yaa wakat bʋgɔ la allahu akbar wa yɛta wo neda karem alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yaumi ddin, tog n taaga baasg gayri lmagdubi alayhim wala ddallin amin, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. A sõmba kẽngã rukuwa mosã a yeta allahu akbar wata ket n yasẽm bɩ a basdame maan rukuwã n sɛ n yaoog n yeel allahu akbar wa bɩ bãng tɩ alhaal kãensã b tãabã bãngdb sãn da yɛta sã maan woto pʋʋsga sãamo mitiyã wã pa yel bedr n solg ka tɩ tõnd pa korsdɛ. Bãngdb sãn da yeelame t'a sãn yeel allahu akbar wã t'a ket n yas yĩngri b yã maan sujuuda n sa rukuwã n sa tẽmã yaoog n yeel allahu akbar wa t'a pʋʋsga sãamda yãmb pa yã. Donc pʋʋsga tara masaal namba tɩ b bẽg bẽga woto n sor sor woto. Fo sãn tõdg karengo sã n tʋ t'a laasra tɩ pa zemsẽ pa tõnd maneg la bala misir n pa yã hadis yetɩ b me t'a misa arzẽne wã we fo nan tʋ maneg n sɩng pʋʋsg be la yaa étage rãmb la b meta sẽn da pʋʋs b kao tɩ b na n kõba ãmma b meta misa pʋgẽ be wã n pa wʋm yẽ nande. Donc pʋʋsga masaal namba zulmã wʋsgɔ rɩl allahu akbar wa yeta gese hadisa pʋgdɛ gese tɩ fãa waa hadisa pʋga. A yeelame t'a sãn yik n na n pʋʋsɛ a sẽn wat n yalsd n na n pʋʋsa la yet allahu akbar. A sẽn wat hina yarka'u, a sẽn wat n debd rukuu wã ka sẽn yasã ka sẽn maan rukuu wã n sa wa bale tʋʋmd fãa tara a zĩiga yaa wala wa sujuuda masalan wo sujuuda fo maanda ruku n doog n yalsɛ yaoog n maan sujuuda. Bõ wo ned sãn yeele bõ nee na maana rukuwã n kell n sãag sujuudẽ wã a sẽn wa na yik n yals n karema na reng n yals bilfu n ya rukuwã yalsga la a yaoog n wa kareme. Est ce yãmb faama bilgra neda maana ruku suju ruku fo sã n maan ruku fo tog maana wãna fo ayai fo roogdame n yals t'a ges no roog n yals kãnga yaa mam sãn bas yẽ nan nand kɔa la m kell n sãag sujuudẽ wã ka woto la m sãn wa yik n yals n na n karem yaa tɩ m deng n yals bilfu n maane rukuwã poore sẽn da roogd n yalsa tɩ m yals bilfu n maan yẽ la m yaoog n kell n tong ne karengã kɔa tɩ yaa a mem tã wɛ nin-kẽemã ne a biigã biigã karemã waoogdg n wata ne nin-kẽemã na n ko ned sãn tar ne tʋʋma tɩ nin-kẽemã bas kũurã y kebarɛ keemame zakã la biiga papa ned sãn pɩʋʋg bala pʋʋsa a mem tã bal yaa tɩ d paam n kẽng ne tʋʋma. Donc ned sã n wa ne tʋʋma a mem tã la a tar tʋʋm bale. Donc yã buud pa sakd pʋʋsgã pʋgẽ, yã pa sakd pʋʋsgã pʋgẽ masalan. Donc allahu akbar wa me yeelg tara a zĩiga fo pa tog n yeele tɩ fo ket n yaa karengã tã wã pʋgẽ, fo pa tog n yeela tɩ fo be suju rukuo tã wã pʋgẽ me. Idan ya wankat ning fo sẽn debd ruku wã la fo yɛta. Wãnkat ning fo n debd sujudẽ wã la fo yɛta, wãnkat ning fo n wat n yit sujudẽ wã la fo yɛta. Ma erreur kãngã paamda limam sãnda menga. Ma limamã karemdame n karem n kareme n wa maan woto n loog n tog n teeg rũnã ruku, Allahu akbar, ou bien sujudẽ wã t'a roog n zĩnd n sa a yaoog Allahu akbar. Bo rɩl tõnd tog n ne ka taab yõ zug sõma wʋsgo. Allahu akbar wa yeelgã yaa tã ning fo n na n dɩk n kẽng ruku wã, yaa tã ning fo n na n dɩk n kẽng sujudẽ wã, yaa tã ning fo n na n doogd sujudẽ wã, yaa tã ning fo n na n yikd yĩngrã, yaa tã-kãngã pʋg la sẽn yeta sami Allahu liman. Kelg sõma da gese sami Allahu liman hamida. Qala idha qama qal na'am ثم يقول سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركعة. Tẽne poorẽ nabiyaamã sã maan rukuwã a yeta sami Allahu liman hamida wãnkat ninga a sẽn wat n tẽegda poorã n dat n yalsã. Kelge welgra de hadisa meng welga sõma. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun rabbana lakal hamd. Rẽ poorẽ t'a yeele a sẽn wat n yas n wã mosã sami Allahu liman hamida wa rẽ t'a pa yalse. Rẽ poorẽ t'a yeel a sẽn wat n yas wã rabbana wa lakal hamd. Donc tog n maana yaa gũusg wʋsgo, tog n maana la gũusgo. Limam sẽn basdẽ limam sãnda maana nebã yõsgda ne meng na kẽndrã kɔa neb nins n be poorẽ wã sãn mikame tɩ misrã zãma wã pa waoogẽ a nebã fãa tõnd ne limama la wo misrã zãma wã sã waoogẽ nebã pa ne limama ye lebga limama Allahu akbar wã la nebã kelgda n maande wo limama sãn karem n sa alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim tʋg n tãaga baasgo qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Bõ yẽ yaa sẽn karemda wɛ tɩ yãmb kelgd karengã min karengã sã n wa saa na maan woto na maan woto la wo sẽn pa karemda wala wo zafare pipira kaara tɩ tãaga baasgo karen ka bala tɩ limama wa yet Allahu akbar sẽn be poorẽ wã rebda ye b rebda ruku wã wɛ pa woto la limama sã n sa yẽ meng sayame n dat maan ruku wã Allahu akbar la a ket n yase sẽn be poorẽ wã na maana wãna b na n denga limama wa bala bãmb pa nee o. Ok, sãn mikame me yaa tɩ ya wo ruku wã t'a maan ruku wã n sa subhana rabbil azim subhana rabbil azim subhana rabbil azim t'a kell n pa ruku wã sami Allahu liman hamida la a yaoog n dooge neb nins n pa neb yẽ wã ĩmma tɩ b rẽnga walla b naaga tɩ b rooge bad yẽ yeelame tɩ yẽ ket n zõe wã la sã yaa a sẽn wa n doogd wã sasa ou bien sẽn debd ruku wã sasa la a yɛɛl yaa ned pa tõnd naaga kɔa wa hakada. Donc limam ba me tʋg maana la gũusgo masal ning sẽn pʋgda la woto la tʋlsmã ne hadisa fãa wã bala hadis kãngã n kɩta wa bʋg-bʋga yaa takbiratul ihrama yeelg wãnkat hal poorẽ wã hadisa waame na n wilgd Allahu akbar wa yeta wãnkat ning fo n na yik n na n pʋʋsã ruku wã kẽngre hadisa waabe roog n yi ruku wã hadisa waabe yãmb pa ne sujuda kẽngre hadisa waabe. Donc kɩtame hadisa yɩlmã wʋsg wʋsgo. Donc a kareng nam nins n da loogã d sẽn wʋmdẽ wã na n sekd meng ne soaba naam. باب 91 باب الاستواء للجلوس. وعندي 92 لا بأس. بسم الله. باب الاستواء للجلوس عند الرفع من السجدتين. عن أبي قلابة قال جاءنا أبو سليمان مالك بن حويرث إلى مسجدنا فقال أريد أن أريكم كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فقعد في الركعة الأولى حين رفع رأسه من السجدة الآخرة. أخرجه البخاري. عن مالك بن حويرث قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان في الوتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي جالسا. أخرجه البخاري. نعم. باب كان yẽme gomda zĩndg goama pʋʋsgã pʋga figsi moẽ n boonda yã wã tɩ jalsatul istiraha yẽme yʋʋra la woto. Jalsatu al istiraha, a ne moorɛ zĩnd n vʋʋs zĩndgu la ãmb maan figsɩ moẽmba tʋlsmã ne ka vʋʋsmã yĩng ye, wa innama yaa yʋʋrɛ la woto. La bãngdb sãnda n yɛta tʋlsmã ya vʋʋsmã menga, yaa rẽnda n ket bãngdba b yõsa taaba: est ce que zĩndig ning sẽn zĩndidã ya vʋʋsem yĩng bɩ yaa zĩndig sẽn bʋ nonglem, jalsatul istiraha? La zĩnd kãngã yaa wankat bʋgɔ ned n na wo magriba la tõnd n pʋʋsa magriba ya raka rãoona raka ra tãabo. Donc magriba pʋga zĩnd kãngã be be la yembre, fajirã pʋga a be be la yembre, la ãmba pʋʋsg nam niime sẽn yaa raka ra naasã a be be la noor a yiibu. Yaa zĩndig sẽn zĩnddi fo sẽn na n pʋʋs rakaara yembrãnsa n maana sujuuda yiiba. Fo sãn pʋʋs rakaara yembre n maana sujuuda yiibã, sujud ning fo sẽn maan n baasa yaa fo sõmba maana wãna wãna. Ned pʋʋsa raka n ta yet allahu akbar n karme, maan ruku, yi ruku wã maan sujuudu, lebg n doog n zĩndi, n lebg maan sujuudu. Sujud ninga sẽn be be woto yaa sujuuda yiib n soabã. A tog n maana wãna, a tog me n yiki n yalsɛ n wa ne rakaara yiib n soabã mosã. Donc yik kãngã soabã la zĩnd kãngã sẽn be wa t'a zĩndi n yaoog mosã n yik n wa ne rakaara yiib n soabã. Rɩl zĩndig ning n na n zĩnda mosã wã la bãngdbã koeesã sẽn wa yiibã. Zĩnd kãngã yaa zĩndig sẽn na n zĩnd n vʋʋs bɩ bala yaa tabendame, sã zĩndigã tabendame. La zĩndigã mosã yaa sẽn na n zĩnd n vʋʋs bɩ sã n yaa sẽn na n zĩnd n vʋʋsɛ, rɩl yaa vʋʋsg tʋlsem sẽn wat n be be la zĩndigã zĩndda. Est ce que m fasemdame tɩ bãngd sã ne ka sẽn na n zĩnd n vʋʋsdɛ, yaa pʋʋsgã pʋgẽ tʋʋmdɛ tɩ yaa sẽn bʋ nonglem. Donc bãngdb kãngã nengẽ fo yɛɛm tɩ fo pa yaa fo zĩndda lame la f yaoog n yiki. La hadisa a masal la yẽgra hadis rãmb la wã ya nabiyaam sahabã yẽme tɩ b boonda Malik bn Huwairith. Yã wã tuubame rẽt nabiyaamã alayhi salatu wasalam yʋʋmã t'a yaa yʋʋm 60, bala n tuuba pa yã n zag yʋʋmã tãabã wãna la nabiyaam maan kaalem. Ya yẽme n wa ne hadis kãensa, a waa zĩisa taaba la hadis nem nins yaa yẽgr ne masal la ya hadis kãensa. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ bãngdbã yeele tɩ õ tɩ pa sã Malik bn Huwairith n wa n na n tuubã tɩ nabiyaam lebga kasma. Kɩtame nabiyaam n lebg kasmã a pãngã woogame tɩ pʋʋsgã pʋga a zĩndda wʋsgo. Yaa rẽ la yã wã sẽn yã zĩnd kãngã n togsa. Sɩno nabiyaamã wa n tara pãnga tɩ yell ka be wa nabiyaam ra pa zĩ sallallahu alaihi wasallam. Ya wãnda neb nins yet yaa zĩnd n vʋʋsa bãmb dalila ya woto kɔa. Yã nabiyaam n lebg kasmã t'a pãngã wooga tɩ rẽ yĩng la a sẽn da zĩ wã kɔa. Lakin bãngdbã koeesã sẽn lagm n wa a pʋgẽ wã koeesã wʋsg n tog n yɩɩda t'a yaa zĩndgã sẽn bʋ nonglem pʋʋsgã pʋga. Ned sãn zĩnda yell ka be. La bãngdb wʋsg kõ vẽeneme sãn mikame tɩ limaamã pa zĩndda sõma sẽn yɩɩd yaa foomã poorẽ soabame fo me pʋg limaamã n da zĩnd kɔa, parce que limaamã pʋgba a yɩɩda bũmba fãa gilli. Naam, amma hadisa ya Abi Qilaba a yeelame: ja'ana Abu Suleiman Malik bn Huwairith. Nabiyaam sahaabga n boonta Malik bn Huwairitha a waame ila masjidina bãmb misrẽ wã. Ned na yeele a zagl waa tõnd misrẽ wã. Malik bn Huwairis waa tõnd misrẽ wã. La sẽn wa tõnd misrẽ wã, faqala, a wa n yeela tõnd yaa: uridu an uriyakum, mam datame n na n wilg yãmba bãngr wɛɛngẽ, kayfa ya wõn to-to ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli, la mam yã wẽn tẽn tʋʋm t'a pʋʋsdẽ. Dat n wilg yãme mam sẽn yã wẽn tẽn tʋʋmã alhaal ning t'a pʋʋsdẽ wã na yɩl tɩ yãmb me rɩkɛ. Naam, fa qala Abi Qalaba yeelame: fa qa'ada, t'a sɩd pʋʋsa ne bãmba tɩ pa yɩ ne pʋʋsg wankat kɔa. La sẽn pʋʋs ne bãmba wã, qa'ada, a zĩndame, fi rak'ati al-ula, raka rẽngã sẽn pʋʋs n sa wã, hina rafa'a ra'sahu, a sẽn wa n zẽka zugu, min as-sajadati al-akhira, sujud baasgã, a wa n zẽka zugu sujud baasgã wã, o le t'a yik direct n yalsã, a lebg n zĩndame. Donc hadisa yẽbg n wa ka ne yeelame tɩ bõe: عن مالك بن الحويرث قال، كايلمي: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، مم يا وينتن توما عليه الصلاة والسلام، يصلي، تبوه، بمعنى تيمي يابا يزندن تقسى بوسغا، فإذا كان في وتر من صلاته، أسام بوه ركارا يمبري yikd yembr wã, watr yaa sẽn pa pʋɩ dɩɩbo, a sãn pʋʋs rakaara yembre, a sãn da wa ne yiib soabã, lebga shafa la baoonda. La sẽn wa ne yembrã, o le t'a yik n kẽng yiib soabã, lam yanhad, t'a pa yikde, hatta yastawiya jalisan, hatta wa lebg n zĩndi, zĩndig sẽ yaa yẽ yõgeneg zĩndgo la a yaoog n yikbo. Idan rel zĩnd kãngã boondame jalsatul istiraha. Bãngdb sãn da yeelame tɩ a ya mustahabba ne hadis kãensã tikre da rẽnda n ket sẽn yɛɛlb t'a ya mustahabba, a bʋʋ nonglem ne hadis kãensã tikrã, bãmb zĩndda lame a pʋʋsgã pʋga, lakin lam yarid fiha dhikrun. La zĩnd kãngã zikr pa wa ye, zikr pa wa tɩ ned sãn zĩndi, a sẽn yik sujuuda a yiib n soabã n sõng sõmba kẽng rakaara yiib n soabã t'a lebg n zĩnda, zĩnd kãngã zikr ka be. Izan yẽ me a zĩndda alkadr ninga bon n pa yɩɩd wala wo sujuuda yiibã ne taab sʋk zĩndga bal kɔa. Yẽ me zĩndda zĩndga alkadra, pa yɩɩd sujuuda yiibã ne taab sʋk zĩndge. Naam, donc bãngdbã masail kãensã boodo, lislaamã pa tʋg n dɩka no-kɛɛm wʋsg ne taabe. Bale neb nins yẽ t'a bʋʋ nonglmã, b rɩka hadis kãngã vẽeneg vẽenega. Sẽn yɛɛl b t'a pa bʋ nonglmã, b rɩka pʋʋsga hadis rãmbã mit gesga fa n sɩng tɩ tõnd sɩng pʋʋsga goam daare tɩ gomd pʋʋsga masal namba n gomd pʋʋsga masal namba, hadis rãmbã wʋsg fãa pa goama goam ye. Hadis nam sãn da yaoog n wa n be be tɩ hadis kãensã précise me n dat n na n gom nabiyaam zĩndga zĩisi la pa gom yã wã soaba ye. Yãmba ne hadis rãmb sãn da n be wo Abu Hurairat hadis rãmbã la hadis namba taaba, b précise m tɩ yaa nabiyaam zĩndga zĩis la b goam yã la pa gom zĩnd kãngã kɔa. Donc tɩ bãngdbã yet n wilgdame nabiyaam pʋʋsgã wʋsgɔ zĩnd kãngã pa zĩndi, sinon hadis nam nins n da précise zĩndga zĩisã, b naan n tẽeg yã yelle moto beele t'a a pa bʋ nonglem ye. Tɩ wa a yiib n soaba sahab bɛd-bɛda sẽn yaa sẽn deegd pʋʋsga masaal namb n yaa kʋd-kʋd ne nabiyaamã, b ka wa ne wa n yaa sahab nim sẽn tuub yaoolmã, yaa bãmba hadis rãmbã pʋg la a be. Donc wilgdame tɩ nabiyaam vɩɩmã yaoolem la a maana yembre a yiib n soaba a pa maanda wãnkat fãa ye. Sinon sãn da yaa hal rẽenem la a maanda, hadis kʋda na n tẽega lame yembre. A sãn leb n maanda la wãnkat fãa, baa t'a sã maana yɩ kɩdga, sahab kʋda na n tẽega lame kɔa. Leb n ya woto, a sãn da la maanda la wãnkat fãa, sahab sã na n sʋk nabiyaam zikr ning sẽn sõmba yɛɛla pʋgẽ. Bala pʋʋsgã pa tar zĩiga tɩ sahab sã pa sok zikr ning sẽn maanda ye. Hal n tʋg n tã allahu akbar wa sẽn na n maane ka la nabiyaam na n karema a sĩndda bilfu, t'a Abu Huraira sʋka: fo n sĩndda bõe la fo yɛta? Donc zĩnd kãngã me sãn da tabendame, sika be tɩ b na n sʋka lame a fo sãn wa roog sujuuda yiib n sõmba yik n yalsɛ, fo rengd n zĩndame la fo yaoog n yiki. La zĩnd kãngã yaa bõe zikr n be be la pa sok wɛ. Or pourtant sujuuda yiibã ne taab sʋka, yãmb sãn ges pʋʋsgã, fo n ta yet allahu akbar, deng n na n yals sɩ bo ne dua ul istiftah, b sʋka nabiyaam yelle. Nam karem-sa n kẽng ruku wã, b sʋka zikra. Sẽn na n doog ruku wã yalsã, b sʋka zikra. Na n kẽng sujuudẽ wã, sujuudã pʋgã sʋka zikra. Sẽn na n doog n zĩnd sujuudã yiibã ne taab sʋka, yẽ zikra be be lame. Donc zĩnd kãngã me sãn da yaa zĩndg t'a tabendame, b na n sʋka yẽ me zikra kɔa. Donc bãngdb kãensã rẽmb tik n yeel tɩ masal la bãmb sẽn tõn yɛɛla pʋgẽ, ya nabiyaamã sẽn wa n lebg kasmã. Tɩ yikrã yɛl lebg toog ne wã la sẽn wa ne zĩnd kãensã wã koa. Bala nabiyaamã me, nabiyaamã yĩnga wa n zɩsga bilfu n yɩɩda sẽn da yaa faag pĩnda to-to koa. Wo yãmb fãa sẽn mi, ãdem-biisã wa ta yʋʋm 90 n dooda tɩ Wẽnnaam leb n bʋ t'a yĩngã tar n nems bilfu, yikrã yaa toog ne n yɩɩd zĩndgã koa. Tɩ yaa rẽ yĩnga la nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn da zĩndd wã. Masal la yẽ tõnd me sẽn gama t'a yaa bũmbu t'a pa masnuni tõnd sẽn sõmba wat ne pʋʋsgã pʋgẽ la. Ãmma bãngd bʋʋsg me gãda lame t'a yaa bũmb sẽn yaa sũnna. Y wakat kãngã yãmb sãn wa tɩ t'a zĩiga tɩ ned maanda ou bien ned pa maanda n be ne yãmb yaa y kos Wẽnnaam t'a reegd fãa rẽ wã. Bal c'est fini. نعم، هذا هو الباب، نعم. باب 92، باب الاعتماد على العرض عند النهوض. عن أبي قلابة قال: كان مالك بن حويرث يأتينا فيقول: ألا أحدثكم عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيصلي في غير وقت الصلاة، فإذا رفع رأسه من السجدة الثانية في أول الركعة استوى قاعدا، ثم قام فاعتمد على الأرض. أخرجه البخاري. نعم، باب كان الاعتماد على الأرض، tẽngãngã tikri n tik tẽngãngã عند النهوض, yikrã wãnkatɛ. Wos fo sã n maan sujuuda, fo n na n tik tẽngã n yika koa. Yẽ me n sõngda ãdem-biiga, sɩno fo sãn dat n pa sujuudẽ wã n kell n yik tɩ fo nusa pa tik tẽngã, yaa raood koe. Sã n bas ra maana ka arete wa wat n lebga yelle. Idan rẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a sãn da na n yiki, a tikda ne nusã n paam n yik mosã. Nusã tikrã mosã la bãngdba yõs taaba ou bien hadis rãmba waa bʋg-bʋgo. Hadis rãmb n waa nabiyaam ra tẽegda a nusã woto n tik n yiki. Hadis rãmb me n waa كان يعجن, t'a yɩ mumd nuga woto n tik woto n yiki. Donc wa n maana soab fãa pa gɩdg koa. A muma nugã n tik n yiki, yẽ waam t'a mi maana yẽ. A leb n tẽega nugã n tik n yiki, la a ba'sa be, yẽ me pa tar problème. Rẽ nabiyaamã ra tikda tẽngã n yikd n koa. La ãmma fo sãn dat n pa rẽ me yaa sujuudẽ wã kae, fo yẽ dat n zĩnd n kell n yik nusã pa tik tẽngã, wat n sãama nebã taab pʋʋsgẽ. Rẽ la a yɛɛl n yaa kell yaa Malik bn Huwairis hadis ning sẽn laoogã wã. Bale hadis ning sẽn laoogã wã kell yaa hadis kãngã la wãnda Abi Qilaba hadisã: كان مالك بن حويرث يأتينا فيقول, t'a Malik bn Huwairis mi wata bãmb nengẽ, bãmb misrẽ wã koa, n wa yeel bãmba: ألا أحدثكم عن صلاة رسول الله? Y pa na n wat m sõs ne n wilg Wẽnd tẽn-toom pʋʋsgã صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فيصلي, donc a sãn bool bãmb woto, a sɩd pʋʋsdame في غير وقت الصلاة, tɩ pa yɩ ne pʋʋsg wankate, parce que a tʋlsmã yaa sẽn dat n na n wilg bãmba. Sãn yaa pʋʋsg wankate, bãmb fãa na n naag n pʋʋsame. La wã a basd n pʋʋsga wankat ĩmã tɩ yaa loogame walma a pata t'a yik n yɛl n pʋʋs tɩ yãmb fãa paam n zĩ taoorã n gɛta. Donc dĩinã pʋgã yã wã yaa sõma. Yã yaa Cheikh Qasim Sakande, yaa morɛ, yaa bãngda, yaa dĩin soaba, yaa waazu morɛ, leb n yaa leader n paas yaa morɛ, yaa waazu morɛ. Donc yẽ litda yɛla yi litd nabiyaam sũnda na tabende la litd Burkina Faso na paam laafɩ. Donc yẽ litda yɛla yiibu nin-kẽema tɛɛngã pelga wã la a yeelame yẽ pa kasame. Tõnd me yaa wõnd ne yaa sẽn pelga la. Idan a wa n yiisa biiga yembrẽ n zomb taabla zugu mi menga yals sẽn naaga lame tɩ b na n pʋʋsɛ na yɩl nebã gese. Donc nabiyaam sahab sã b ra maanda woto صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, tɩ tʋlsmã yaa sẽn na n wilg nebã koa. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam ra maandame. Yãmb wʋma hadis nam sãnda tõnd laoogame tɩ nabiyaamã ra pʋʋsdame t'a a rʋ mimbara n pʋʋsɛ n wa n ta ruku sujuudẽ wã t'a lebg n tare n sig mimbara zugu. Sahab sa sʋka la yetɩ mam dʋʋdame n pʋʋsdẽ la m sigda pour que yãmb na yãma n pʋʋsgã tõog n bãng n pʋʋs to-to. Rel Abu Malik al-Huwairith, Malik ibn al-Huwairith yẽ maana yaa même chose. Na n pʋʋsɛ tɩ b ges pʋʋsgã n paam n dɩkɛ baa koomã yõgba b yet biiga yembr yã nin-kẽemã yõgd koom kɔa koomã yõgba pa sõma yaa fõog yõ yaoog n wa wuk yõorã a yaa n wa saag zugã n yaoog n wa yɛla tula woto biiga n gesa yẽ sãn tar na n wilg yã wã tõnd pa zemse rẽ me t'a yãka koom wa t'a n zĩng nin-kẽemã kɩrenga tɩ baaba m ges n bõe tɩ gɛɛm yaa mi koom yõkrɛ gɛɛm sãn bãng sõma tɩ biiga yõkɛ deng n pek nusã n wuk noorã fõos yõ-yã nin-kẽemã n gesa yaa wã mia koom yõkrɛ la yaa yẽ tʋʋmã bal la a sɩlem n dat n kor t'a maag n yĩng bal n zĩnd tara gesg t'a yõk n sa biiga yetɩ tɩ n na n lebg yõk n paasem la yaa ay bas tɩ n bãngame ay bas tɩ n bãngame ya wɛ dɩl kasẽmba n dat n wilgr ninga ya woto yãmb nina n fõosda fãa yaa wilgrã sẽn pa tũ sora bal kɔa rabbi dimanche n loog mos moogã samedi wã n loog mos moogã tõnd zĩnda ne nin-kẽemã yembre a yeelame yẽ maan khutba wa t'a yaa yʋʋm 60 la zak woto la yẽ pa tar khutba yẽ sẽn tõog zĩnd n masa toore bala yẽ pa minna hu ye la ned me ka be saka pʋgẽ min tɩ yẽ pa minna hu ye ay yẽ sã n gʋlsa khutba n sa limam n be be yẽ baoondbame dɩg khutba wã n kõ daa ninga yẽ boonda appel le Cheikh Ismail Dera ne Cheikh Abdallah Wedraogo communauté limam kaham a bon limam kaham limama Cheikh Abdallah Wedraogo ne an la yela naam la morato n be Zaid ibn Sabit bãmb la yẽ baoonda haya tɩ b sõnga n mase na huwa ka yeta woto tɩ yẽ karge ka yeta woto tɩ yẽ karge ka yẽ woto karge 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 sã n ta n dog khutba wa bala la arabga la sã n sige ned pa mi bãmba sã n yi n déclarda t'a zagl pa mi baa fʋɩ tɩ ya tõnd nengẽ la a wat n zãmsd n daare saame baa na n tʋg n fã wã yaare a pa le rebde yãmb pa ne donc bãngrã tara secret namba ãdem-biig wingr woto tara secret namba wala f sã n yaa zãma wã fãa zĩame tɩ fo maand waazu yẽ pa ned la fo tɛɛsẽ wa erreur n bee fo togse manegr n be be tɩ fo togse a yẽ ned sã n wa yik n doglga meng mosã zabd n fĩisdẽ yẽ mosã lebga yella to la ãmma fo sã n yaa neda meng la fo na n kẽng direct a yẽ karengã rata na kẽndre sinon limam ning miyame da alhamda pa sõma ye t'a sak n zãmsdẽ bal ned pa korisã zãma wã sʋk nand kɔa limama yembr n karme غير المغضوب عليهم ولا الضالين la biiga zĩnd poorẽ limam biiga zĩnd ولا الضالين limam sũur yika wʋsgo la a daalin ye a daalin t'a a daalin we a daalin f na n maanema bõe yãmba ne sũurã yikame kɔa la sɩd maa pa daalin dɛ a pa daalin ye la pa mi la bala pʋʋsgã pʋgã yãmb ne alhamda yel soalma fo sã n tɛɛmã bila pʋʋsgã tõnd sãama pʋʋsgã sãamdame tõnd me kotame wẽnd yaafdã komd n pa arabsã la Wẽnnaam yolsa alqur'ana qur'ana yolsame fo me zɩlemda sẽn golem to-to sã n kos Wẽnnaam bale yolsdame koa Wẽnna yolsam kõdo la raabã tõnd sãn na n koris nebã alqur'ana pʋga bɩ rɩk ne yam wo limama sɩng n pʋʋsdame n karemda woto yʋʋma nu yʋʋma yoobe yʋʋma yopoe tõe tɩ ned meng na n pa yɛla tɩ yaa erreur kɔa fo me rɩkda na kẽndr ninga fo me sẽn na n gomne la problème ning sẽn be tõnd Burkina Faso ka wã tɩ nebã yaa prêt n kolld karen-biisã nebã meng yaa prêt woto n kolld karen-biisã miim bale tɩ yẽ sẽn maand yell ning tɩ pa zemsã b na n wa neka yẽ zugu donc karen-biig ning tõnd basa limama nebã sʋka n yi misrẽ wã n bʋʋga a zakẽ wã n tʋg n baoola bãmb b yiib bale tɩ a limam ma me sẽn wa wa yaa yel-kãngã ne yel-kãngã la m dat n na wa nek fo t'a rees sõma be yibeoogo a wa misrẽ wã salamu alaikum d sẽn yetɩ kõamba ba wa bãngrã ne zʋgda ya woto a zagl biiga yikame wa bʋʋg maam n pagba la m kõamba sʋka na n ning maam yãnde tɩ m karengã pa sõma ye yã wã ya zʋgdɔ kɩs ned sẽn maan pʋ-peelem n yik n solge n wa zak n pʋr ke nebã ra wʋme n wa bool fo n yik kɩrenga. La a sẽn dat n sãama yʋʋrã yĩng t'a wa yaa t'a boolã yẽ ne a pagba ne a koambã sʋka n yet yẽ pa mi karengẽ ninga sã n seka fo pagba ne koamba ra pa gomd misrẽ wã. Dɩl tɩ tõnd maan sugri, yel tõnd maan sugri, tõnd sãn pa maan sugri n yet baa fo maandame tɩ pa sõma na kẽnd rã manega meng tɩ b ra rɩka n togs foo ye. A wãnkat kãngã lebga yella to dɛ wa pa le ya dĩinã gãnegr yaa ye. Naam, almuhim, Malik bn Huwairith a wa n pʋʋsa nebã pour que bãmba ges pʋʋsgã n bãng sẽn pʋʋsd to-to. B dĩinã pʋgã wã me yaa karengã na kẽnd reembre. Nin-beeme tɩ b mi gʋlsgɔ sãn gʋlsɛ b fasemda nana-nana, nin-beeme tɩ yaa goama sã n gome b fasemda nana-nana, nin-beeme tɩ yaa aplikra yãmb n na n aplik tɩ b gesa. Y kɩtame tɩ rũndã mora ye n kõ maam vocal tɩ tõnd sẽn gom yalsgã sujuuda zĩig n sõmba yals to-to wã tɩ bãmb wʋmame tɩ la tõnd maan video n yik n yalsɛ tɩ nebã naag ne yɩ tɩ nebã fãa fasame. Yaa bũmb yãmb fãa n tõnd maan wɛ yaa tɩ la ya tɩ bũmb fãa yaa mor n maand la yãmb sã n kelg n fasam yaa yãmb tõnd maana video rãmba wilg nebã wɛ. Yãmba ne yãmb sẽn fasam yalsga to-to wã yaa yãmb me maanda video n wilg nebã wɛ yaa woto la yalsd wã. Pa tɩ la ya tɩ yell sẽn wa tɩ fo mi bɩ ya tɩ la ya tɩ mora wa maan video yãmb yell fãa yaa mora wa maan woto maan woto yãmb me maan n wilg nebã wɛ. Ya wo ned n na n zĩnd tɩ ned tʋʋd lislaoongã la a zĩ maan tɩ yaa maan pa tar bãngrã kaem na n gɩdga. Fo me gɩdgda lame fo pa tar bãngd fo bãng t'a tʋʋda lislaoongã. Fo n tõog n bãng tɩ yaa lislaoongã la n tʋʋda yaa wilgame fo tara bãngr wɛ. Yeela tara maan woto ye pa zĩ n kolд n tɩ mor wa gom wɛ. Wo ned n na n yi réseaux sociaux zug n tʋʋd dĩinã yaa tɩ yãmb zĩ n kolд tɩ mor wa lɛka mora na n tõog n tʋ ya ned la yãmb ka noe la bɩ yaa mora ye yẽn dĩin la a tʋʋda. Yɩl tɩ tõnd fasem lislaoongã sẽn défended to-to. Fo n yaa lislaamã ned sã n yi n tʋ dĩinã ned sã n yi n paoog dĩinã fo me yitame fo pa mi lislaoongã la yitame fo n gom tɩ lislaoongã ya woto yaa ziri rat baa fo n pa tar dalil n na n wɛgs yaa b yẽ me pa gom ne dalil wɛ. Fo yit n wilga la bala fo sẽn gomda soab yaa ziri ned sã n gom yetɩ yaa lislaoongã wa ne tororisi tɩ fo yĩ yɛla fo yagdame lislaoongã waa ne tɩlgre lislaoongã waa ne yolsgo a ayar nan pida alqur'ana pʋgã baa pa mi ayar baa yembre fo mi yemba tɩ ayar nan ba pida qur'ana pʋgã. C'est tout. La fo zĩig tɩ moẽmba wa yii n gomne yaa mor la yaa bãngd la dĩinã n pa rata fo ra kẽ fo n pa mi wã ye ra gom fo n pa mi soabe la dĩinã waa ne tɩlgra fo sã n yaa lislaam n ket n pa mi wã pa zems wɛ. Dĩinã waa ne yolsgo fo sã n yaa lislaam n ket n pa mi wã pa zems wɛ. Dĩinã waa ne zems taab la wʋm taaba ned fãa yengãmã dĩine la ãmma yãmb mengã zems taab n vɩɩma dĩinã waa ne rẽ fo mi wã wɛ. Ne ned sã n wa yi n gom tɩ lislaoongã pa wa ne wã yaa fo me yit n goma pa arabind la a gomne wɛ ne moor wɛ fo me yit n goma ne moor n yeel tɩ pa woto wɛ. La bũmba fãa tɩ mor wa maane simple yals tɩ nao zems taaba tɩ mor wa maane la fo yaoog n kelg n bãnge fo kelgame n bãng yet nebã maanda erɛɛre donc maan sẽn zemsã n wilgba. Yãmba ne la d mabiis nim sẽn tʋʋl n yet to-to neb n dat neere la pour que tɩ yãmb neerã gũbge yãmb me tʋme tɩ pa moẽmba tõnd meng rag n pa tar kamera namba wa yaa yãmb taab la sẽn maan nidg pãng bala n pʋgd neb kamera namba n dɩkd tɩ yãmb gɛtẽ wã kae pa tõnd kamera namba wa. Donc yãmb me n tar kamera namba yaa nimbra telefon namba tus 44 tus 97 tus 99 la a pa tõnd dɩka kamera wã n tʋm lislaoongã n naf nebã a yõodem sã. Tõnd na n tʋg n da telefon kobs na tus 40 bɩ tus 90 tɩ yaa kolg n dell tɩɩg n yõk fot yĩnga yã tara yõod la bɩ yaa kol fura la tɩ f kabd nebã n sãyegdẽ wã le tara yõod la walma f ges mobilisã tongã taab bal tɩ f yõk foto nina n yugda yaa ned agsdã yaa ned mobil sẽn leebe yẽ la yẽ me rat n yõk foto wã tara yõod la a pa tar yõod wɛ. Fo sãn tõog n da telefõnã tɩ yaa bedr woto yaa bɩ f rɩk n tʋm n naf lislaoongã rɩka kamera wã n nas lislaoongã n sãyeg neere wa hakada la ãmb maa fo menga ne fo koamba foto n yõgd n gilgdẽ wã yaa kʋdg n kʋdg tɩ fo efase ned pa nafd ne sã n yãta zagl biime yaa b rɩk n ges la b yeloog la na maana la bõe rɩk rẽ yaa tɩ yãmb yalsdẽ yaa n filimd n wilgd nebã pʋʋsgã pʋgã yalsda woto nusã kanda woto rukuwã maanda woto yẽ pa tũ ne yãmb koll mor n karme t'a a wa wɛgs yẽnda fãa wa wa hakada. Wẽnna yaafda wẽnna. Bas tɩ loogd yĩnga la mor sã n paam sẽk n maan woto, alhamdulillah. Mor sã n paam sẽk n maan woto, ya sõma. Naam, rɩla Malik bn Huwairith radiallahu anhu, a sẽn sok bãmb woto wã, a yikd n pʋʋsame tɩ pa yɩ ne pʋʋsgã wankatɛ na n wilg bãmb pʋʋsgã. فإذا رفع رأسه من السجدة الثانية في أول الركعة استوى قاعدا. Yẽ la masar ning sẽn loogã, a sãn zẽka zugã sujuuda yiib n soabã, a sẽn tog n yik n yals wã ne rakaara yiib n soabã, a zĩndame la a yaoog n yiki. Yaa ne yɛngã koa mem sahaabga yembrã. ثم قام فاعتمد على الأرض. Rẽ poorẽ a yikdame la a tikda tẽngã n yiki. Ya tik tẽngã yikã la raaba zẽega. Naam. باب 93، باب رفع اليدين عن الأرض قبل الركبتين. عن وائل بن حجر قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه، وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه. قال أبو عبد الرحمن: لم يقل هذا عن شريك غير يزيد بن هارون، والله تعالى أعلم. نعم، إذا سجد، باب رفع اليدين عن الأرض قبل الركبتين. Dag noor kãngã yaa sẽn na n gome zẽk nusã yiibã tẽngãngã poor zugu tao tɩ rũnã nan pa zẽke wo yikra wankatɛ fo na n zẽka nusã tao tɩ rũnã pa zẽke. Donc yikãngã كيف يعتمد على الأرض؟ Donc wilgame mosã ned yik n pa tik tẽngã pa gɩdge, ned yik n pa tik tẽngã pa gɩdge la yaa toogo yãmb pa ne wo fo yik woto tɩ fo nusã kell n zã fo tɩ rũnã zẽkɛ fo yaoog n yiki wã yaa yol-yol bilfu. La fo sãn deng n zẽk nusã mosã la fo yaoog n na n concentre ne rũnã n yik mosã, a pa tʋʋl n yaa nana ye, surtout kasamba. La hadis kãngã yaoog n wilgame tɩ nabiyaamã ra maanda lame sallallahu alayhi wa sallam. Ya Wa'il ibn Hujr hadisa: ra'aytu Rasulallah idha sajada, yẽ wẽn tʋʋm t'a sãn na maan sujuudu, wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, a rengd n sika rũnã yiibã tɩ sɩɩs tẽngã tao t'a nusã yiibã pa ta tẽngã nande. Wa idha nahada rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi, la a sãn na n yiki a zẽkda a nusã yiibã tao t'a rũnã yiibã pa zẽke. Idan tɩ ya wo nusã yiibã bãmb la baasg sigbu la sɩngr zẽkre maana rũnã sẽn na n kaoos tẽngã yɩɩda nusã bad rũnã n na n sigde pipi tɩ rũnã tɩ nusã sig yaoolem, la nusã n na n zẽk pipi tɩ rũnã sig yaoolem. Donc wilgame tɩ nusã bãmb pa kaoosd tẽngã n ta rũnã yiibã ye. Naam, bima'na bãmba sigbã a yaoondame yikrã yẽ la pipi nusã yiibã. إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه، أسمى السجود السجد نيرونا تاوتين سفسجي. وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه، أسنى يكي أيكدم زنك نوسا تاوتيرونا بزنك. نعم، للبانغربا موها أبقون فين masal kãngã zugu la b yõs taaba. Ned sã n na n kẽng rukũ wã, ned sã n na n kẽng ruku sujudẽ wã, sujuda kẽngrã ya rũnã yiibã n dengd n sigbi bɩ ya nusã yiiba. Wa fo yasame sami allahu liman hamida rabbana walaka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi nan kẽng sujudẽ wã fo yĩngã pʋga sãn da zoe n be tẽngãngã zugu yaa na-tagd sala bãmb da taba tẽngã yaa bon fo yĩngã mosã bʋg n tog n deng n sɩɩse bala fo n yaa woto wã fo zĩisã tãab la sẽn na n sɩɩs tẽngãngã rũnã na n sɩɩsame, nusã na n sɩɩsame, dĩirã na n sɩɩsame. Mosã yaa bʋg n na n denge? Ya rũnã bɩ, ya nusã bɩ, ya dĩirã bɩ? A sãn na yɩ dĩirã, yẽ na n ya yelle. Sãn na yɩ dĩirã fãa tɩ rũnã pa ta tẽngã, nusã pa ta tẽngã, tɩ dĩirã reng tẽngã, a wãnkat wʋsgã yẽ pa na n dʋk bãane. Naam, idan hadis moẽmba ne Imam Malik, Imam Auza'i, bãmb yeelame tɩ nusã n dengde wa hadis kãe me n tar pãnga. Masal kãngã ya woto, nusã n dengde. Nusã sãn deng n sigi, fo yaoog n wa sig ne rũnã, yaoog n kẽng ne dĩirã mosã. Aha, donc bãmb ya woto. La moẽmba taaba, Imam Ahmad la zẽng sẽn pa yẽ, bãmb yeelame tɩ rũnã n dengde, rũnã n dengde. Bãngdb nins yeel tɩ nusã n dengdã, Imam Albani rahimahullahu ta'ala a goama hadis rãmba wʋsgo wilg tɩ yẽ hadis rãmba n tar pãnga. Sifatu salat nabi sallallahu alaihi wasallam gaf kãngã pʋga, a deta la woto. La a yeele tɩ sig ne rũnã me hadis rãmba tabendame. La bãngdbã wʋsg yeelame tɩ nabiyaam vɩɩmã baasgo, nabiyaam pãngã sẽn wa n woog bilfã, parce que fo pãngã me sãn pa waoog wʋsgo, sig ne rũnã la yol-yole n yɩɩd ne nusã sigba. Yaa rẽn kɩ tɩ wo neb nins n yaa b bɛdã, neb nins n yaa b bɛdã, bãmb sigda detail wɛ. Bãmb pa tõe n sigi dɩku ye, pa tõe n sig angoro wɛ, bãmb sigda detail deng n bas goabg rũndã tɩ wẽ kĩ, a yaoog n sik rɩtg rũndã me ka kĩ, a yaoog n paam n kẽng sujuudẽ wã. Donc bãmb buudã ne taaba sõma neb yaa b sig ne rũnã ou bien wo nin-kẽemba, parce que nin-kẽema a sãn na n sig tɩ ya zugã tõe tɩ namsa wʋsgo walma a pʋg yãanga. Donc bãmb buudã sig ne b rũnã, yell ka be. La ãmba tɩ pãngã sã n be be, tɩ laafɩ wa be be, nusã la fo sigd ne. La b wa ne Abu Hurairat hadisa, nabiyaamã alayhi salatu wasalam gɩdgame: yãmb yẽ kam sãn na n maan sujuudu, bɛɛrã sig woo yʋgemd sẽn sigd to-to, yʋgemd sẽn gãe to-to, n gãandd to-to ye, t'a a sika nusã yiibã, la a yaoog n sigi sika rũnã, walyada yadayhi qabla rukbatayhi, tɩ paske yʋgemdɛ yẽ sigda ne a rũnã. La bãngdbã n yõs taab mosã yaa yʋgemd rũnã, yʋgemd rũn bɛɛ ye, sã n yaa ãdem-biiga a rũnã bɛɛ ye, rũnd bɛɛ naoore ka woto la bõ n be nusẽ wã yaa kãn-tɩɩsɛ. Donc ãdem-biig rũnã bɛɛ naoorẽ wã rɩl tõnd la yʋgemd sigda ne rũnã la tɩ ẽ ye, tɩ bãmba yet ayo, parce que yʋgemd yaa na wã naas la tõnd baoond la. Ok, yaa na bos la tõnd na n yet yaa bãmb la nusi, tɩ na bos la nao, tɩ yaa taoor nao la nusã. Neb nins n yeel tɩ sigda ne nao ka pa sigd ne rũnã, bãmb yeelame bala ya yʋgemdɛ a nusã yaa taoor nao, a nusã yaa taoor nao, t'a naowã bãmb la sẽn be poorẽ wã. Yɩl wãnkat kãngã tõnd sãn sig ne nusã, tõnd me siga wo yʋgemd sẽn sigda to-to, yẽ la nabiyaamã yaoog n gɩdga. A Cheikh Albani yeelame rahimahullahu taala tɩ arabiindã pʋga pa tar araabg baa yembr tãa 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 sẽn yeele tɩ yʋgemd nus yaa taoor nao ye, wa innama araab sã gomame n wilg tɩ yʋgemd nus yaa poorẽ nao, a naowã la a taoor nao wã. Bale ned sãn na n sik tẽngã tɩ yaa rũnã la tõnd goamda, naowã rũnã tõnd sãn na n yĩgimd yaa bʋg n tik tẽngã, est ce que nug kãn tɩɩg tõnd wa tika tẽngã la pa tikd wa yaa rũnã, yʋgemd me yẽ me yaa rũnã. Donc a rũnã yaa yẽ kɩ tɩ yʋgemd poorẽ naoor yaa yãmb pa na n yã zĩndig vũun sẽn bɩ a zugu wɛ, yaa taoor naowã baa bõnga, baa bõng poorẽ naowã sẽn yaa rũndã n tikda, yãmb pa na n yã poorẽ naoorã sẽn tar zĩig n tikd tẽngã ye, yaa taoor naowã. Rɩl yʋgemd rũnã bɩ taoor naoã wã, yʋgemd rũnã bɩ taoor naoã wã. Donc yʋgemd sigda ne rũnã, la nabiyaam me tõnd ra sig woo yʋgemdã sẽn sigde. Tõnd ra sig ne rũnã, wo yʋgemda n sigd ne rũnã, wa innama tõnd reng n deglg nusã yaoog n wa sik rũnã. Ya rẽnda n kɩt tɩ sahaabga yembre la b wa n soka tɩ wo ned n na n pʋʋs n sigd ne rũnã t'a bʋgd wã tɩ ya yalem la wĩnig yẽ sẽn dat n kɩɩs yella kɔa. La bãngdbã yeelame t'a yaa masaal yiib n fãa hadiis rãmbã waame la sõma sẽn yɩɩdɛ hadiis moẽmbã nengẽ fo reng n sig ne nusã. Sã n pa wa n mikame tɩ yaa kɛgemdɛ tɩ fo yaoog n sig ne rũnã, la sẽn wa n sig ne soab fãa pa pʋʋsgã pa manege yaa bʋg sõma n yɩɩdɛ, yaa be la b no-kɛɛmdã kɔa. No-kɛɛmdã yaa bʋg sõma n yɩɩdɛ wo zaam n yong nan dat n da gomde bãngdbã wo ned sẽn na n yi voyage n loe, a sẽn na n loe noor la sõma bɩ n na n bas no-loeerã la sõma. Yiib n fãa sakdame la bʋg sõma n yɩɩdɛ. Voilà, donc yã wã me woto kɔa, yã wã sig ne a nusã sakdame, yã wã sig ne rũnã sakdame, la bʋg sõma n yɩɩdɛ. Bãngdbã wʋsga hadiis moẽmbã yeel a na n sig ne nusã sõma n yɩɩdɛ tɩ rũnã yaoogɛ, la sãn yaa tʋlsem n be t'a sig ne rũnã yell ka be. Naam, donc masal kãngã ya woto. باب 94، باب التكبير للوضوء. عن أبي سلمة أن أبا هريرة كان يصلي بهم فيكبر كلما خفض ورفع، فإذا انصرف قال: والله إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. حديث كان سر لوغم التكبير للنهوض، الله أكبر ويلغو فهو تنيك مها ونركارا أيب صبا كربي تاب صبا صنب إلى الله أكبر. دون يا أبو هريرة حديثا تيم تهان بوهن نبا أمان دا الله أكبر تسانا سونمه والما أنان دوغمه ولا دون أسان يك والما ننزندمه أمان دا الله أكبر. Donc a sã n zĩndi sujudẽ wã nan wa yik n yaa yĩngri a maanda Allahu akbar. La a gom ne nebã yet wallahi m wẽnd ne wẽnde inni la ashbahukum, ad mam yaa ned sẽn pʋʋsd ne yãmb n wẽnesdẽ, inni la ashbahukum salatan, maam n yɩɩd yãmba ne m pʋʋsgã wõnesgɔ bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ne wẽnd tẽn-tʋʋm pʋʋsgã. Bima'na mam mii nabiyaam pʋʋsgã n yɩɩd yãmba tɩ m pʋʋsd nabiyaam pʋʋsgã buudu na tɩ wĩnig yãmba. Donc hadis ning n pʋgdã wã kell n yaa woto kɔa. Naam, tabi'un namba yet bãmb pʋʋsa Abu Hurairat poorẽ wã a sã n maan ruku wã bale a yeta Allahu akbar, falamma raka'a falamma rafa'a ra'sahu, naam, falamma raka'a kabbara falamma rafa'a ra'sahu qala sami'a Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd thumma sajad wa kabbara wa rafa'a ra'sahu wa kabbara thumma naam kabbara hina qama min ar-raka'a. Ya hadis yãnga la hadis kãngã baasgã a sẽn wa n wilg pʋʋsgã n sa woosẽnda loogã la yetɩ ma zalat hadihi salatuhu hatta faraqa dunya, yẽ sẽn pʋʋs to-to wilg yãmba nabiyaam pʋʋsgã ba bãk n ya woto hal t'a wa yɩ dũni. Donc a sã n sũnugi a yeta Allahu akbar, a sã n dooge a yeta Allahu akbaru hal n tɩ tã pʋʋsgã baasgã sãn pa roogr ning sẽn yaa rukuwã roogrã. Naam. باب 95، باب كيف الجلوس للتشهد الأول. عن عبد الله بن عمر عن أبيه أنه قال: إن من سنة الصلاة أن تضجع رجلك اليسرى وتنصب اليمنى. أخرجه البخاري. باب كان سيا مسالنا مهند بوغتابا tõnd ma nia wã n dat n karem b rũndã la ya wo wa n ka ta bala b hadiis rãmbã wʋsgra waame. كيف الجلوس للتشهد الأول، wõn to la tõnd sõmba zĩndi pipi sasda karengã. Naam, yẽ la wa ne hadiisã Abdallah bin Umar hadiisã inna min sunnati salah, n yɩ pʋʋsgã sũnnã wã pʋga an tudji'a rijlaka al-yusra, ya fo na n gãnega fo goabg naoorã wa tansiba al-yumna, la fo tiglig rɩtga fo na n gãnega goabg karga n vɩlg n zõmba na pʋgã la fo tiglgi rɩtg kargã. Naam, baab ning sẽn pʋgda wã kell yaa yẽ welsg kɔa. Bab al-istiqbal bi atraf al-asabi' al-qadam, dag noor sẽn na n kõ vẽenem. Tɩ nabiisã tog n toglgame alqibla wã عند القعود, fo sẽn wat n na n zĩndi, للتشهد, maan shahada. La yaa nabi bʋsɛ rɩtga karga nabiisã bala beelame tɩ rɩtg karga tigindame. Donc a sã n tigli, fo nabiisã põtame lebg n tees yaanga. Fo n zĩ wã, fo nenga pa tees yaanga. Donc wilgame tɩ naoorã pa gãnegde, naoorã tigindame. La naoorã sãn na n tigli, pa nabiisã zug la fo tiginde. Nabiisã fo maaname tɩ bãmb maan wob kaoogame tɩ b zutã lebg n tees, fo zutã lebg, nabiisã lebg n tees yaanga. Ya sɩd tɩ daar ninga nina pa nabiisã fãa n tõnd ta tẽngã ye, comme nabiisã woglmã sẽn yɩ taaba. La fo me yem maam sẽn na raoogã n pʋgda, na raoogã n pʋgd bãmba wã sãn tõog n kaoog n tees yaanga, kellbã sã n yaa gɩrs n pa tat me. Alhamdulillah, fo me tʋma tʋʋmda. Naam, la a wa ne hadis kɔa, Abdallah bn Umar hadisa: من سنة الصلاة أن تنصب القدم اليمنى, pʋʋsga sũnna ya fo tiglig rɩtg kargã, واستقباله بأصابعها القبلة, la fo teese annabiisa rĩyã ne alqibla wã, والجلوس على اليسرى, la fo zombe rɩtg kargã mosã, fo zombda rɩtg kargã. A yaa masal ne ya yol-yole, fo me sã n pʋʋsd n bala esaydame yita yol-yole. Donc na n yalsa rũndã karengã ka, inchallahu taala, tɩ kos Wẽnnaam Wẽnna taasda a yopoe sẽn wat ne laafɩ. La m na n tẽegame tɩ ning n daooga rũndã mam karsaam bɩ wa n kaagdɔ. Donc b naag n waa ka Cheikh Abdul Mumin gãm sõore bãmb la n zĩ ka wã baazẽ kẽega. Donc y naag n ning b daooga bãmbã karem tõnd ka wĩndga yʋngo jusqu'à tɩ tõnd me na n wa yi kẽng Kongosi yaoog n wa continue. Donc ya zu-noogd fo me wa zĩ n yet hadis nasraadɔ bɩ ya fo me sẽn yet tɩ f karensaam naag n zĩng kɔa. Tõnd me sãn naag n ning b doose nidg pãng ning bãmb me sẽn dɩke karen-biisã karengã. En tout cas, b sɩd yɩ karensaam sẽn yaa bilgri kõ karensa namba kɔa, parce que depuis b n seng kareng tɛka, mam pa yã karen-biis n kẽng zĩit ne tɩ loya taoore. Baa fo meng ra yaa kʋɩm n be tõnd karen-doogẽ wã, fo sẽn kẽng zĩig ninga fo lebgda taoor soabde, fo sẽn da yaa kʋɩm ka wã. Tõnd avant degn yẽ sãn da kẽng karen-doog ninga, a togd n yaa premier be. Donc yẽ pa bõnd kɔa, ya bũmb sẽn yɩ vẽeneg wʋsgo. Tõnd me n sɩnga nengã, tõnd nan pa yi be n kẽng zĩiga to n tʋg n pʋg ned yaa ye. Ayo, ade be n zĩ yãmb sãn yi n kẽng zĩiba lɛ n kellbã na n pʋga yãmba ya tɩ la tɩ wãnkat ninga tõnd rooda naas karen-biiga morã sẽn zãada, a sãn yi n tʋg n na n rooda yoob karen-biiga, a wata premier. Pa gomd sẽn yaa bõnd kɔa, ya bũmb n pa kaoosɛ shahadat rãmba be be lame. Sãn pa yaoolem zugẽ mosã, neb sãnda sẽn tʋg n naag karen-biis taaba, bon, tɩ bãmb rẽ wã kɩɩsa. Sinon yɩ mora karen-biig rãim sã n tʋg n tãage karengã tao tɩ a kẽn a niveau pa teemã bala ya fas woto. Donc tõnd me pa tar bũmb n kõtba, ya doos ningre. Tõnd wa n be sʋʋdã wã, tõnd wa n tẽega daara ye tõnd karengã pʋga. Yãmb la mi tɩ yãag kareng pʋga reem be be lame wãnkat ninga a pa rat karengã sõma t'a yeel tõnd tɩ y sã n deem ne karengã, y na n wa wɩɩsda tors wĩntoogo n baood bãngrã sẽn be zĩig ninga. Donc tõnd wa n kẽng sʋʋdã wã, tõnd wa n ta ya tẽnga ye tõnd ligda sa tɩ tõnd yaoog n dat n sãag taoorɛ. Donc ned a yen pʋʋg la tõnd rɛɛg yaa bɛng pʋʋg n dat n ko pʋʋgã la zãra ne tẽngã kɔa. Donc tõnd yikda yibeoogã n sui tors namba n kẽngẽ tʋg n ko bɛngã bala tõnd ne na wa ya hal sãens poore. Donc tõnd zãada torsã wĩndga n kẽng n tɩ paam n wɩɩs yʋng n lebg wã. La m yeele mam karen-bi tũudga yaa me gese karsaam me tõnd na n zãe tors nam wĩndg n bao bãngrã yẽ la n zoe n sɩng woto ba fo n yik yibeoog n zãad tors yaa tɩ nebã kẽnd nebã wa rẽgend b tors namba tɩ yãmb sɩng torsã rɩkrɛ n tʋg n ko bɛngã yãmb ne na n sa sãe fo tɩ yãmb wɩɩs n waabo pa gomda bal la woto bãngrã me sɩd ya woto. La fo me sã n wõde bãngrã sɩngr woto yaa karsa namba ne karen-biig baab rãmba bãmb n tõnd sõng karen-biig t'a karem. Sinon bãngrã sɩngra tɩ ned ka bãn data ye. Simple fãa n logd n kõmba tẽod balla ya wo fo la pa ratɛ tɩ bãmba tẽod bal tɩ b rogdbã basba tɩ wa ya fo feel la be fo pa tẽode. Donc ya wo modgr kɔa la fo me rogdbã sã n kɩna wankat wat n zĩnd tɩ fo me rat bãngrã mosã. Tõnd wa n dara wankat n karemdẽ tɩ rogdbã maanda tɩ wa ye mosã tɩ yãmb sẽn paamã sekame tɩ yaa kãsgr bale pa le rat n wa ye ay tɩ wa ye tɩ y bãngã pʋʋsgã wa ye tɩ fo tar sãagr mosã la ka la fo na n bãng rẽ wã fo rogdbã sã n yɩ laas laas bale karengã na n sãama baa tõnd rũndã rũndã waoogdɔ ka yẽ namsd nebã wʋsg biigã pa rat kareng la tɩ yẽ basa ãn pa rat kareng rɩl fo n na n wɩk wɛ fo mi karengã yõod kae biigã nan pa mi la fo sã n wɩk yaa na wa bãngame kɔa. Gomd koɛɛga tõnd me kota lislaamba kell n ning b daooga Wẽnna paasa barka hal baa rũndã b ket n bɩ karen-biisã kareng pʋga. Wẽnna paasa b yõorã woglem na paasa b segl sõngo neer ning bãmb me n tʋm n kõ lislaambã Wẽnna zɩsg b yel-sõmda a pʋgẽ. Wẽnna wogld fãa yõe ne barka. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.